Oh, hampala mas bro, lumayan ganas tarikannya. Oke, 1 poin tambahan. Cuman buat main-main aja di Sambar mas bro, nggak butuh skill yang mumpuni di sini kalau mau casting hampala. Asal telaten aja. Stop, stop, hop, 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 hop. Nah, anteng, anteng. Nah, ngono manut, manut wis angel, manut ngene angel iki.